Kita harus punya tiket. Kalau tidak kita tidak bisa masuk. Ya, terima kasih. Kalian dapat dari mana? Satu buat aku. Hai guys, tadi kan kita bilang kita mau masuk ke dalam stasiun MRT. Sekarang udah dari stasiun ini kan nggak bisa di ini paling kecil tuh. Itu banget. Kita mau ke Bundaran HI lagi karena kita parkirnya di Bundaran HI. Yuk kita naik taksi. Tapi kita tungguin dulu karena kita parkir di situ kan. Kita ini di dalam ini di dalam keretanya berarti kita berani kita mau dalam ini silakan kalau minggir kita gitu. Bagus tadi enak banget pas lagi di bawah gue naik gitu tiba-tiba mata aku cuma saya lihat jadi teman-teman motornya tanah naik jadi sebenarnya kita nanti kita mau turun ke dalam tanah. Serem nggak? Enggak. Asik ya? Ya tadi pas aku mau naik ke dalam, mau naik kedua, tiba-tiba aku lihat cuaca agak